Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añí ti añára hálai aloti añára tamam asatiza ókkol, zedún tuluba ókkol asé madrasat, hefzohánat, nurani maktab, añára bekkún bála asé. Acá gorí de añár báina, añárar Feramburur madrasar ukkota, komitir ukkota, morkozor mastor Nur Muhammod sáb, morkozor komitir ukkota, kemararor mastor Nur Muhammod sáb, aró bicí modares ókkolor, taháfiz ókkolor zimmadar ukkota mastor Nur Muhammod sáb, one bála asó buli acá gorí. Onolla óiti, onor hálai alolla óiti, onor ziín niki hóor guccí asé, añár bái berador, iín bekkúnolla buli hár oktot dua gorí. Allah taala onoré asmani bala, zomini bala, hár kisímor bala musibottú hefazot rakók. Amin. Yá zendilla bála ham ókkol one gorát asó, muúntu yó onolloi Allah taala ye endilla bála ham lowattó. Amin. Amin. Ji, ó báina, yar age 8 bosór foijjonto mor báinare honó ekkán VDP buwái diti, ar mikká aitó, te Allah mor báina yá agagura modot gorér. Toi añáre modot saái dite gile madrasalla buli añár báina tong, añár báinalla tong ói zaibo, Allah tong gorír buzí aró añára no di. Ehón mojbur ói giyói goi báina, ekkán madrasa añára Feramburur madrasa buli hoi aró Bangladec kemot hodún maincé gosá diyé añáráre, gosá diyé hásiyote añára mojbur ói aró onoré kessú VDP diya za. One to agagura modot gorór, forók no gorí aró Rohingya zere zere asé héçe héçe modot gorór. Bokiyalla noile onoré Allah taala ye bála hamolla kobul gorí legi. Añára hár oktot mazé onor VDP dekí, onolloi añára fohór hásil gorí. Fohór hásil gorí de añár báina mastor Nur Muhammod sábe, añárar uggwá Feramburur, añárar uggwá cúñço báina, ibá zodi agagura modot gorór de óite gile añárattú yián amma fohór, yián amma añárattú hásot nái, añára yiánoré fohór hásiyot añára yiánoré ki gorí, tabir gorí. Húde tuáñr kessú musaada añí húde loi aró hefzohána ókkolor mazé dilam de húde así yar age. Ar bibinno musaada ókkol aró goijjíla de héndilla asé. Te hétolla ó báina onoré hoó zadde madrasa ekkán añáráre gosái diyé, te añára zate madrasar komiti eçé elakái saái banai diyé eçé, añár báina Ekram sáb, zibá niki asé mastor ibáre loi, Bazar Farar Molla Hásanore loi, aró tuñí dehá dile aró kessú komiti añára loibálla toiyar. Hás gorí tuáñre madrasa yián ejjaloti ustad ókkol bekkúnottú to gosá diya giyé ziya. Onorá bekkún añár báinare gosá diyé no ze? Onorá húic dile ustade gosá diyé de no ze? Añár báina mastor Nur Muhammod báina hásiyot húic diyé. Ibá Feramburur madrasa kúle solat dibe izi. Baade kemor mazé, kem 18-or morkot gosar mazé mastor Zubair sáb tará hár thaimor mazé añár báinalla fottí ottó dua goré. Te añára onoráre yó héndilla ekkán cis yar age añára no faiya háiya. Onorá bekkún Darguwara, Zamuinna, Dourabilor, Alcórar, héndilla Feramburur, Gouzubilor, héndilla Kulabilor, héndilla Horiyar, Mongdu Siddafarar, baade Zulafarar elakar húzur ókkol loi aró kessú Mongdu Dounor, ziín niki añárar Gudusorar milaiya asé, itarar uddú loi añára ekkán madrasa goijjí. Madrasa gánore añára Feramburur madrasa hoi aró nam di, nam diyé hásiyot onorá madrasa gán gosái dir, one madrasa gán gosí loi aró, onottú zeéngorí solaité hoó, añára eéngorí solaiyúm de, añárar zubanottú ekkán hotá bair no goijjúm, onottú yattú dhoóñr madrasa ókkol solai aró adot óiye, hé kanun mutabek añárar gán solaiba. Onottú hár oktot mazé añár báina zibá niki mastor Ekram sáb asé, mastor Ekramoré muúntu diyar añára ham loiyúm, bolke komiti hásiyóte, ar baáre Molla Hásan sáb tará asé, añára Feramburur, tará loi ham loiyúm, one yó manúic diyar aró oinno zon diya boille, one madrasar háskan loiba buli acá gorir. Allah taala ye onorá ta hár oktot lowa to asé, muúntu yó loibo, yián to góror hásiyóte one zoldi gorí kobul goríle añáráre ekká húc gorí diba buli acá gorir. One acá gorí de one añáráre húc gorí gán zoldi gorí foóñsaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.